Helo a chroeso I Hefyd, y podlediad am fywydau a phrofiadau siaradwyr Cymraeg newydd, gyda fi, Richard Nosworthy. Ein gwestiwn ni y tro yma ydy Jazz Owen, Jazz Langdon cyn iddi briodi. Mae Jazz yn byw yn Sir Benfro, ac Athrawes ydy hi, mewn ysgol gynradd Saesneg ei iaith. Mae Jazz wedi dysgu Cymraeg mwyn helpu'r plant, ac mae hi'n helpu athrawon eraill hefyd. Yn 2020, enillodd hi wobr Dysgwr y Flwyddyn. Recordio ni'r sgwrs yma ym mis Rhagfyr 2024. Wel, Jazz, croeso mawr i'r podlediad. Diolch. Sut mae pethau bore yma? Ie, wedi cael bore brysur bore yma. Lan trwy'r nos dwi'n deall gyda'r babi. Ie, dydy e ddim yn teimlo'n iawn, felly mae'n codi trwy'r nos. Oh dear. A wedi codi yn gynnar bore yma hefyd. Diolch yn fawr iawn am wneud yr amser I siarad gyda fi bore yma ar ôl y noson honna. Dim problem. Nawr te, Jazz, mae llawer I siarad amdano, ond falle peth gorau I ddechrau gyda fe yw siarad am yr ardal ble ydych chi'n byw. Ble yn union wyt ti'n byw? Dwi'n byw yn Arbeth yn Sir Benfro, gyda fy ngwra fy Mae Jackson. Hyfryd. A mae'n ardal hyfryd iawn, ac I bobl sydd ddim yn nabod yr ardal, ni'n sôn am ardal o de Penfro, felly rhwng Sir Gar a Hwlffordd. Ie. Reit yn y canol, A gyda arfordir ysblenydd, arfordir hyfryd, gyda llawer o droethau hyfryd. So, chi'n lwcus iawn I fyw yn yr ardal yna. Really, really lwcus. Mae'n ardal... ces I fy magu yn Sir Benfro, dwi ddim wedi mynd yn bell. Es I Gaerdydd I brifysgol a des I syth nôl. Ie, na ni. Dwi'n deall pam, achos dwi wedi bod yn ar wyliau a hoffwn I dod yn ôl yn fian. Ie. Ac o ran y Gymraeg felly yn yr ardal, esbonia chydig bach am y Gymraeg yn ne Penfro. Wel, mae'n really wahanol achos dwi'n agos iawn at mynyddoedd y Preselis, lle mae pawb yn siarad Cymraeg, ond mae Sir Benfro, mae nickname gyda Sir Benfro o'r enw Little England. Does dim llawer o Gymraeg, yn enwedig yn Arbeth. Am resymau hanesoddol, mae de Sir Benfro yn grifian o ran iaith Saesneg, ond mae gogledd Sir Benfro yn fwy Cymraeg. Ac felly roeddwn ni'n mynd ar y bws I ysgol ac roeddwn ni'n mynd I Dinbych Pysgod ac roedd pobl ar fy ochr y stryd yn siarad Saesneg ac roeddwn ni'n mynd I Dinbych Pysgod ac ar ochr arall y stryd roedd pawb yn mynd I ysgol y Preseli ac roedd pawb yn gwisgo coch a siarad Cymraeg ac roedd ni'n fel, what are they saying? A mae yna llinell yn does trwy canol y sir, llinell ieithyddol. Ac roeddwn ni gyd yn byw yn Arbeth, ond mae'n dibynnu ar ble ydych chi'n mynd I ysgol, efallai. Doedd neb o fy ngwmpas I pan oeddwn ni'n blentyn yn Arbeth, achos roedd teulu Saesneg, English speaking, gyda fi, a ffrindiau Saesneg speaking, gyda fi hefyd. Felly, just Saesneg ym mhob man. Saesneg ym mhob man. Ond dwi'n deall bod na Gymraeg yn y teulu o leia o ran dy frawd di, oedd e'n mynd I ysgol Gymraeg. Wel, roeddwn ni'n byw yn y mynyddoedd y Preselis, tan oeddwn ni'n tua 7 oed, ac aeth fy mrawd I ysgol Preseli, felly gwnaeth ysgol drwy gyfrwng y Cymraeg. Ond doedd dim Cymraeg gyda fy mam, ac roedd hi eisiau helpu fy mrawd gyda pethau fel gwaith catref, ac roedd hi'n mynd I parents' evenings a pethau fel yna, ac doedd hi ddim yn gallu cefnogi fe yn y ffordd roedd hi eisiau. Felly pan oeddwn ni'n mynd I ysgol, roedd hi'n fel, dwi eisiau newid sut dwi'n neud ac roeddwn ni'n byw ar bwys fy aunty ac roedd hi'n dysgu yn Saundersfoot, felly es I gyda hi bob dydd I ysgol Saundersfoot then. Mewn ysgol Saesneg, a es I ysgol Saesneg yng Nghymru hefyd. Ysgol Saesneg.
Wrth gwrs, roedd gwersi Cymraeg Ie, yn yr un ffordd mae gwersi Cymraeg nawr, sori. Ie, yn union. Ie, so pan oedd y ti yn yr ysgol, be nes di o ran y Gymraeg? Wel, yn ysgol gynradd, yr un pethau sy'n digwydd nawr siŵr o fod, roeddwn ni'n dysgu lliwiau a geirfa, like beth sy'n ar y fferm, beth sy'n yn y parc, beth wyt ti'n hoffi, beth wyt ti ddim yn hoffi, sut ti cyfri bethau fel na, ac roeddwn ni'n hoffi Cymraeg yn yr ysgol, ac wedyn es i ysgol Ninbych Pysgod, ysgol Greenhill, ac yr un ffordd, roedd gwersi Cymraeg gyda fi trwy'r ysgol, ac roeddwn ni'n hoffi Cymraeg. A nes ti yn eitha da yn y Gymraeg hefyd? Ie, ces i lefel A, no, Gradd A. tygau, sorry, gradd A. Yeah. No, I did not get an A-level. Ces i gradd A yn tygau ail iaith. Felly roeddwn ni'n falch iawn gyda hwnna, ond ar ôl i fi adael, doeddwn ni ddim yn actually gallu defnyddio'r iaith. Roeddwn ni'n gallu disgrifio fy hunan really, really well. Ac roeddwn ni wedi dysgu beth oedd angen i fi ddysgu, ond doedd dim sgiliau sgwrsiau, really, gyda fi. Ac ar ôl i fi adael, doedd dim rhaid i fi defnyddio fe, felly collais i bopeth. Ie, so ar ôl wneud tygau felly, wneud lefel A, wedyn mynd i'r prifysgol yng Nghaerdydd? Yng Nghaerdydd, ie. Es i roedd yn Iwic ar y pryd, ond Cardiff Met nawr. Ie. A doedd dim Cymraeg yn dy fywyd di yn y cyfnod yna, neu oedd ti'n dod ar draws y Gymraeg o bryd i gilydd? Wel, ar y cwrs, doedd dim, really. Roeddwn ni'n gwneud Education and Early Childhood Studies, ac roedd y cwrs drwy gyfrwng Saesneg, ac doedd dim rhaid i fi mynd mewn i'r ysgolion ar y cwrs yno. Ond ar ôl hynny, es i nôl i wneud PGCE, for teacher training, ac wrth gwrs roedd Cymraeg yn y cwrs yna. Right. So beth digwyddodd wedyn? Sut oedd y Gymraeg o fel rhan o'r hyfforddiant athrawon? Oedd hi'n rhan bwysig o'r cwrs? Doedd e dim yn teimlo fel rhan bwysig. Roedd lectures a gwersi, roedd support documents, dogfennau cefnogi, fe? Yeah. I sicrhau bod mae digon o iaith gyda ni i gwneud incidental Welsh yn y dosbarth, bore da, a sut i wneud y gofrestr. Yeah. A pethau fel na. Ond, i fod yn onest, es i mewn i fy placement cyntaf yn teimlo'n unprepared ar gyfer y gwersi, ac roeddwn ni'n lwcus achos roedd dosbarth derbyn gyda fi, felly roedd digon o Gymraeg gyda fi, gyda plant 4 a 5. Ond, taswn ni bod mewn dosbarth 6, baswn ni mewn trwbl. So dyna pam felly nes ti penderfynu wneud rhywbeth amdano fe, wneud cwrs Cymraeg felly? Wel, kind of, achos, roedd 5 mlynedd cyn fy hyfforddiant Athrawes a penderfynu fynd ar cwrs dysgu Cymraeg. Felly dechreuais i ddysgu mewn ysgol yn Aberdaugleddau, ysgol y Meads ar y pryd. Mae wedi they've amalgamated now, so it's not called that anymore. A dysgais i am 5 blwyddyn ym mlwyddyn 2, ac eto, roedd digon o Gymraeg, roeddwn i'n meddwl ar y pryd, roedd digon o Gymraeg gyda fi i ddysgu blwyddyn 2 mewn ysgol ail iaith. Ond roedd fy athrawes bro, mae hi'n cefnogi ysgolion yn Sir Benfro, roedd hi'n fel, dylet ti fynd ar y cwrs y bothol, ti'n gallu cael dy dalu am y flwyddyn i ddysgu Cymraeg. Ac roedd hi'n fel, na, ac roedd hi'n really persuasive. Felly, gofynnais i fy mhennaeth, a roeddwn ni'n, roedd caniatad gyda fi. Gwych. So, cwrs sabathol, beth yn union ydy hwnna? Wel, mae Llywodraeth Cymru wedi penderfynu, maen nhw wedi sylweddoli, dydyn nhw ddim yn gallu codi safonau Cymraeg
yn yr ysgolion gyda'r plant, heb codi safonau iaith y staff. Felly maen nhw'n rhoi arian i ysgolion i ryddhau y staff am y flwyddyn. Maen nhw'n gwneud cyrsiau tymor hefyd, ond roeddwn i'n lwcus gyda blwyddyn. Felly ces i fy rhyddhau, roedd rhywun arall yn dysgu fy nosbarth i nôl yn Aberdaugleddau, ac roedd fy swydd i am y flwyddyn i ddysgu Cymraeg. Felly 9 o'r gloch tan hanner wedi 3, roeddwn i yn y prifysgol gyda 13 athrawon eraill yn dysgu Cymraeg trwy'r rydd. Mae amser egwyl yn y bore, mae amser cinio, hanner awr, a gweddill o'r amser roeddwn ni'n dysgu a siarad Cymraeg a dysgu sut i dysgu Cymraeg. So methodolegau. Dysgu Cymraeg a gwybod sut i basio'r iaith ymlaen i'r plant yn yr ysgol. Yn bendant. Felly roedden nhw'n gwneud pethau gyda ni i ddysgu ni. Roedden nhw'n, yn y dechrau, roedden nhw fel, sorry, we're going to treat you like children. Ond roedd reswm gyda nhw, achos roedden nhw eisiau dangos y gemau, y drilio, y pethau, y methodolegau ni'n gallu defnyddio nôl yn y dosbarthiadau ar ôl i ni fynd nôl. So, mae'n swnio fel cyfle arbennig o dda. Nes ti fwynhau'r flwyddyn yna? Pa fath o brofiad oedd e? Roedd yn galed, I can't lie. Roedd yn gwaith caled, ac roedden nhw'n dweud wrthon ni ar y diwrnod cyntaf, dwi'n meddwl, it's going to be a bit of a roller coaster, ac it really was. Ac roedden ni'n gallu cofio teimlo really overwhelmed. Reit yn y dechrau, ar y diwrnod cyntaf, roedd rhai o'r athrawon eraill yn siarad Cymraeg ar tutors pan cerddais i mewn, ac roeddwn i fel, maen nhw'n gallu siarad Cymraeg already. Dwi ddim yn deall unrhyw beth yn y byd dwi wedi gwneud camgymeriad pam dwi yma. Ac yn y tymor cyntaf, roedd gormod o iaith i gyflwyno, ac roeddwn i yn teimlo'n overwhelmed. Ond yn yr ail tymor a trydydd tymor, roedd llawer mwy o adolygu a defnyddio'r patrymau mewn ffyrdd arall. Ac roeddwn i fel, mae'n dechrau gwneud synwyr. Dwi'n cofio hwnna, ni wedi gwneud hwn o'r blaen. Felly, roller coaster yw'r gair perffaith. Ond really, really, really mwynhau. Heriol, ond wedi mwynhau, ac yn amlwg wedi codi lefel y Gymraeg di yn sylweddol. Faint o wahaniaeth mae'r cwrs wedi wneud? Wel, dwi'n gallu siarad Cymraeg. Cyn y cwrs, roedd un o'r tutors, bob dydd Gwener, roedd hi gofyn i ni gwneud video diary. Ac roedden ni'n cysau gwneud e. Roedd rhaid i ni mynd yn y coridor ar selfie mode ar ein ffonau a just siarad ar camera yn defnyddio beth bynnag iaith sydd gyda ni ar y pryd. A bob wythnos roeddwn ni tipyn bach yn well. Ond mae hi wedi dangos i fi fy fideo cyntaf. Wel, doeddwn ni ddim yn siarad Cymraeg, roeddwn ni'n siarad Saesneg gyda geiriau bach Cymraeg. Felly mae gwahaniaeth yn incredible. Wow, da iawn. Gwych. Really, really good. Oedd y ti'n gweld eisiau bod yn y dosbarth yna ystod y cyfnod yna? Oedd y ti'n ysu i fynd nôl i'r ysgol? Roeddwn ni hapus nid i gynllunio gwersi a nid i marcio, ond dwi'n dwlu ar gweithio gyda plant, ac roeddwn ni'n gyffrous i defnyddio beth oeddwn ni'n dysgu, pan oeddwn ni'n dysgu pethau, neu chwarae gemau, neu defnyddio technic beth bynnag. Roeddwn ni fel, sa'n gallu aros i wneud hwn gyda fy nosbarth pan dwi'n mynd nôl. Bydd y plant yn dwlu ar hwn, dwi'n gallu gwneud hwn fel na. A dyma sut dwi'n gweithio trwy'r amser, really. Mae brain yn mynd yn gyflym iawn. A felly sut oedd hi i fynd nôl i'r dosbarth a dechrau defnyddio'r sgiliau newydd yna? Wel, i ddechrau, es i nôl am 1 diwrnod yr wythnos yn tymor y haf, ac roeddwn ni'n gallu gweithio gyda dosbarthiadau eraill, felly roeddwn ni'n cefnogi'r staff, ac roeddwn ni'n gallu ymarfer gyda plant ar draws yr ysgol o feithrin i flwyddyn 6, felly hwnna'n lyflu, achos roeddwn ni'n gallu
trial and error almost. Yeah. Gweld beth sy'n gweithio gyda ein plant, achos mae pob catchment area yn gwahanol. Felly, roedd hwnna'n lyflu, ac pan es i nôl properly, es i nôl i flwyddyn 6, achos roedden nhw eisiau i fi codi safonau Cymraeg. Felly roeddwn ni'n gallu defnyddio iaith ffansi. Ac agwedd y plant, cyn i fi fynd nôl, oedd eitha negyddol, i fod yn onest. Roedden nhw fel, Cymraeg, dwi ddim eisiau wneud e. Ond ni wedi galw fe gamification, a dysgu nhw trwy gemau a gwneud e'n hwyl, felly dydyn nhw ddim really yn meddwl maen nhw'n gwneud gwaith, maen nhw'n just hapus i chwarae gemau, a mae'r iaith yn dod gyda fe sort of naturally, yn naturiol. So mae wedi gwneud gwahaniaeth o ran lefel Cymraeg y plant felly, dros, trwy mynd nôl gyda sgiliau newydd? Yn bendant, achos agwedd tuag at Cymraeg yn broblem mawr gyda plant, dwi'n meddwl. Mae'n well nawr achos mae pawb yng Nghymru yn ceisio newid hwn, ond dwi'n meddwl yn y gorffennol doedd dim llawer o hwyl yn gwersi Cymraeg, a mae plant yn gallu teimlo hwnna, ond mae yn newid. Mae'n swnio fel bod pethau wedi newid eitha lot ers i fi ac i ti fod yn yr ysgol hyd yn oed. Yn bendant, roedd 1 awr yr wythnos gyda ni, fel arfer roeddwn ni'n dysgu rhai geiriau, efallai label rhywbeth, ac efallai ysgrifennu brawddegau amdano fe, ond siwr o fod roeddwn ni'n copio. Ie. Doeddwn ni ddim yn gallu siarad Cymraeg ar diwedd, felly doedd e ddim yn really, really helpful. Na, ac elfen arall o hwn yw helpu athrawon eraill hefyd. Sut maen nhw wedi ymateb i'r cymorth ti wedi bod yn rhoi? Wel, dwi wedi gwneud e mewn sawl gwaith. Fel dwi wedi dweud, dwi'n cefnogi staff yn fy ysgol. Felly, es i nôl i Abertau Gleddau, ond dwi wedi symud naw i ysgol Tafarn Spite, ac yn ysgol Tafarn Spite dwi'n arwain Cymraeg. Ni yn lead school for Welsh yn Sir Benfro, lead school ail iaith, wrth gwrs. Yeah. A dwi'n arwain cyfarfodydd staff a cyfforddiant ar gyfer y staff i gyd dros y Federation, achos mae 2 ysgol gyda ni, gyda athrawon a cynrythwywyr. Ac mae hwn wedi codi hyder mwy nag unrhyw beth arall. Maen nhw yn teimlo'n fwy hyderus i cael tro, achos dwi'n dweud tro'r amser, yn fy ngwersi Cymraeg, os dwi ddim yn nabod rhywbeth, dwi'n fel, hang on a minute, I'm going to look on my app for my geiriaduron, ac mae plant yn gofyn i fi, beth ydy'r gair am hwn? Wyt ti'n gallu edrych am bla bla bla? A dwi'n ceisio dweud wrth pawb, does dim ots am y camgymeriadau, yn enwedig pan ti'n dysgu, ac mae'n really, really dda i'r plant gweld, mae hi'n hapus i siarad Cymraeg, dydy hi ddim yn gwybod popeth. Dwi'n hapus i siarad Cymraeg hefyd, achos os ni'n portray iaith perffaith, mae'n eitha scary. So ti'n sort of modelu y ffordd dych chi moyn i'r blant fod mewn ffordd, dangos bod dysgu iaith yn gallu bod yn hwyl a dim byd i boeni amdano. Yn bendant, a dyna beth dwi'n dweud wrth y staff, achos roeddwn ni'n teimlo ar dechrau fy nghwrs Cymraeg, ac roedd yr athrawon eraill yn teimlo bod camgymeriadau yn ofnadwy, ond actually, maen nhw'n naturiol iawn, dwi'n gwneud nhw trwy'r amser, ond cael y hyder i just cael tro, dyna beth sydd angen arno ni, a pan dwi'n defnyddio Cymraeg mas yn y cymuned, dyna beth mae pobl iaith cyntaf yn gwerthfawrogi, just cael tro. Felly, fy staff yn fy ysgol mae hyder gyda nhw, a maen nhw'n hapus i just cael tro, maen nhw'n gwneud gwaith arbennig o dda, ac mae'r plant yn gallu teimlo hwnna, ac maen nhw'n fwy hapus i just cael tro hefyd, gyda'r iaith sydd gyda nhw. Ac os dwi'n dweud tro'r amser, if you don't have the word, pop that word in English, mae'n okay. A ar ôl hynny, dwi'n gallu dysgu y gair Cymraeg i ti.
A wedyn y tro nesaf, maen nhw'n Ie. gwybod y gair Cymraeg. Ie, mae'n honestly hyder yw'r peth allweddol dwi'n meddwl. Felly, y gwaith yma rwy ti wedi wneud yn yr ysgol ac ati wedi ennill clod a nes ti ennill Dysgwr y Flwyddyn yn 2020. Llongyfarchiadau ar hynny. Diolch yn fawr. Cyfnod rhyfedd, achos wrth gwrs gyda Covid. So sut oedd y profiad o ennill Dysgwr y Flwyddyn yn ystod y pandemig? Oedd yn really, really odd, achos doedd dim eisteddfod yn 2020, really. Doedd dim maes, doedd dim celebrations, ces i fy nomineiddio gan un o fy tutors, ac roedd popeth arall ar-lein, ar e-bost neu ar y ffôn. Felly, ar ôl i fi ennill, roeddwn ni'n fel, mae hwn yn neis, lyflu. Ac roedd fy ffrindiau yn yr ardal Cymraeg, yn y byd Cymraeg, roedd e fel, mae hwn yn masif. Ac doeddwn ni ddim really yn deall unrhyw beth amdano fe, achos doedd e ddim yn teimlo'n masif ar y pryd, achos roeddwn ni just eistedd ar fy soffa yn siarad â rhywun ar y ffôn. Yeah. Really, really casually. Yeah. Ond ces i cadair yn y post, roedd hwn yn gyffroes. Wyt ti'n eistedd arno fe nawr? Na, mae'n really, really small. Oh, really, okay. Really Bydd Jackson yn gallu eistedd arno fe very soon. Okay, so mae just sort of maint cadair bach. Cadair babi, felly. Ond, un sy'n golygu llawer, wrth gwrs. Mwy o symbol. Felly, llongyfarchiadau hynny. Ac wrth gwrs, trwy hynny, ti wedi bod ar y teledu, dwi'n deall? Wedi bod ar y radio ac ati? Wedi bod ar heno yn siarad am fy mhrofiad yn dysgu Cymraeg ac ennill Dysgwr y Flwyddyn. Ac roedd hwn yn lyflu, ond really teimlo'n odd, achos dwi dal, obviously, yn meddwl yn Saesneg, ac roeddwn ni'n eistedd yn aros i cael fy nghyfweliad, ac roedd fel, what if I don't understand? What if they ask me a question I don't know? Ac roedd yn iawn, wrth gwrs, ond doedd dim amser i fi baratoi, doedd ni ddim yn siŵr beth oeddwn ni'n mynd i ofyn, ac roedden nhw'n siarad really, really gyflym. Roedd yn iawn yn y diwedd, ond roeddwn ni really nervous am hwnna. Ac fel rhan o proses ennill Dysgwr y Flwyddyn, ces i fy nghyfweliad gyda Sian Coffi a BBC Radio Cymru. Gwych. Hefyd. A dwi wedi gwneud cwbl o gyfweliadau arall gyda pobl, rhywun oedd yn gofyn am cerddoriaeth yn arbeth ac edrych am rhywun, ac roeddwn ni fel, dwi ar gael, a Llywodraeth Cymru yn gofyn am pethau yn ysgolion, a maen nhw'n sort of dod yn knocking ar fy drws. Felly, doeddwn ni ddim yn gwneud pethau fel na cyn i fi ddysgu Cymraeg. Mae hwn yn sicr. So wedi newid eitha mawr i dy fywyd mewn ffordd. Really, really. Dwi'n gwneud pethau nawr trwy'r amser. Mae cyfleoedd gyda fi, oedd ddim gyda fi. Dwi'n dweud trwy'r amser, y swydd sydd gyda fi nawr, roedden nhw eisiau, roedden nhw'n edrych am athro oedd yn gallu arwain cerddoriaeth a Cymraeg, achos dyna pwy oedd yn gadael y swydd. A dwi'n cerddorol a dwi just wedi dysgu Cymraeg ar y pryd. A felly dwi'n meddwl mae Cymraeg yw'r reswm oeddwn ni'n llwyddiannus. Dwi'n gwneud pethau trwy'r amser, dwi'n arwain hyfforddiant ar gyfer cydlynydd Cymraeg ar draws y sir gyda fy Athrawes Fro. Roeddwn ni just cyn Cymraeg, roeddwn ni just yn aros yn fy dosbarth a dysgu fy mhlant a gwneud fy ngorau, ond nawr dwi'n gallu gwneud effaith ar draws y sir sydd yn really, really bwysig. Yn sicr. A ti fas i'r dosbarth hefyd, oes llawer o gyfle i ddefnyddio'r Gymraeg mewn ardal fel arberth? Wel, fel dwi wedi dweud yn barod, does dim llawer o Gymraeg yn arbeth, ac mae'n anodd, achos dwi yn nabod pobl sy'n siarad Cymraeg, ond achos dwi wedi siarad Saesneg gyda nhw trwy fy mywyd, dydyn nhw ddim yn used to siarad a fi yn Cymraeg, felly mae'n anodd i gwneud y switch. Ond dwi'n canu mewn côr, ac yn y côr,
mae 17 ohonon ni, ac mae 15 ohonon ni yn athrawon, ac mae nhw really, really dda. Os y rai sy'n gallu siarad Cymraeg, maen nhw'n siarad â fi yn Gymraeg, ni'n textio yn Gymraeg, ni'n gwneud voice notes yn Gymraeg, fydden nhw ddim yn siarad â fi yn Saesneg anymore. A dwi'n meddwl mae hwn achos maen nhw'n athrawon, maen nhw'n deall pa mor bwysig mae ymarfer yw. Ie, mae'n hanfodol yn di. Mae'n neud gwahaniaeth mawr os ti'n nabod hyd yn oed just un person sydd ddim ond yn siarad Cymraeg gyda chi. Mae'n neud gwahaniaeth mawr. Felly dwi'n lwcus achos mae'r Bellas yn gwych gyda fe. Bellas yw enw'r cwr? Wel, Bella Voce, Bellas yw'r merched. The Bellas yn ymarfer Cymraeg with mi trwy'r amser. A Seimon sy'n canu'r piano. Dysgodd amser maith yn ôl, a mae e'n siarad Cymraeg gyda fi hefyd. Gret. Ydych chi'n canu yn Gymraeg neu ieithwyd eraill? Ie, ni yn. A dyna beth oeddwn ni'n dweud ar y pryd pan oeddwn ni'n dysgu. Roedd yn really nice i actually deall beth oeddwn ni'n canu. Achos dwi'n gallu ynganu Cymraeg, dwi'n gallu darllen. Roeddwn ni'n gallu ynganu pethau achos roeddwn ni'n deall yr oeddor. Ond doedd dim cliw gyda fi beth oeddwn ni'n dweud. Felly nawr, mae'n eitha nice i canu, a mae'n haws i ddysgu'r caneuon ar gof. Nawr dwi'n deall beth dwi'n canu. Mae hwn yn helpful. Neis iawn. Cwestiwn falle ychydig bach yn ehangach, ond rwy ti'n dysgu mewn ysgol Saesneg. Wrth gwrs mae'n swnio fel bod datblygiadau, bod mwy o ymdrech nawr i defnyddio'r Gymraeg mewn ysgol yn Saesneg. Pa fath o gwahaniaeth bydd hyn yn neud i'r plant yna yn y dyfodol? Beth yw'r mantais ti'n meddwl iddyn nhw? Wel, gobeithio bydd llawer. Ni'n ddweud wrthyn nhw trwy'r amser pa mor bwysig mae Cymraeg. A ni'n gobeithio jyst cael plant sy'n gallu defnyddio fe mewn ffyrdd go iawn. Yn lle gadael ysgol yn disgrifio dy hunan, wyt ti'n gallu mynd mewn i'r siop a prynu rhywbeth? Wyt ti'n gallu mynd i'r llyfyrgell a gofyn am llyfrau neu rhywbeth fel yna? Wyt ti'n gallu cael sgyrsiau go iawn yn y byd? Ac wrth gwrs, os maen nhw'n gallu cael safonau uwch na hynny, gwych, mae hwn yn ffab, ond ni angen siaradwyr, ni angen pobl i hoffi'r iaith a protect'r iaith. A mae'n dechrau gyda agwedd positif, achos bydd hyn yn ysbrydoli future generations hefyd. Yn sicr. Mae hwyl a mwynhau mor ganolog i ddysgu iaith yn dydi. A yn amlwg, rwy ti wedi dysgu'r Gymraeg i lefel uchel nawr, a ti'n siarad yn rhugl a defnyddio'r Gymraeg yn y gweithle, ti allan y gwaith hefyd. Beth yw, oes unrhyw tips dy ti cyngor i ddysgwyr eraill? Beth sydd wedi dy helpu di i fod yn llwyddiannus? Oes unrhyw cyngor sy'n gallu cynnig i bobl sy'n dysgu? Wel, i ddechrau, siarad. A paid a phoeni am y camgymeriadau. Dwi wedi dweud hwn o'r blaen, ond really does dim ots, a does neb yn meddwl, they didn't say that right. Does dim treiglo fyna. Does dim ots o neb. Ond gwneud fel athrawes, pan dwi'n dysgu yn Saesneg, dwi'n dweud wrth y plant, reit, mae rhaid i ti darllen bob nos, mae rhaid i ti gwneud spellings, mae rhaid i ti beth bynnag. Mae gwaith cartref gyda nhw a mae rhaid iddyn nhw feddwl. A dyna sut oeddwn ni'n llwyddiannus, dwi'n meddwl. Roedd gwaith cartref gyda ni bob nos. A wrth gwrs, gwnes i'r gwaith cartref. Roedd y tutors fel, dyle ti gwrando ar Radio Cymru ar y ffordd i brifysgol. Bydda. Dyle ti gwylio raglenni ar S4C. Dim problem. Dyle ti darllen. Ac dwi'n cofio ar ôl 2 neu 3 wythnos o dysgu Cymraeg, roeddwn ni'n eistedd ar y soffa yn darllen Thomas the Tank a Sam Tan yn Gymraeg.
a daeth fy ngwrin mewn, ac roedd yn fel, why are you reading Thomas the Tank? Ac roedd yn fel, wel, mae rhaid i fi ddysgu, a dwi ddim yn gallu darllen nofelau, a dwi'n meddwl bydd oedolyn adults sy'n dysgu Cymraeg yn teimlo fel, mae rhaid i fi ddarllen llyfrau ar gyfer y oedolyn, ond doedd dim digon o iaith gyda fi wneud hwnna. Faswn i ddim rhoi llyfrau fel na i fy mhlant yn yr ysgol yn Saesneg na yn Gymraeg. Felly roedd rhaid i fi ddechrau gyda rhaglenni teledu Cymraeg. Roeddwn i'n dwlu ar y hwy ar S4C, mae'n lyflu. A yr un peth gyda llyfrau, dechrau ar y dechrau a paid â phoeni am unrhyw beth. Gyda llaw, os mae pobl yn gwrando a gofyn beth ydy o hwy, mae'n raglen am morladron, gemau morladron gyda bendant y morleidir, ie? Mae'r theme tune yn really, really catchy. Ydy. Mae unrhyw un gyda plant yn gwybod pa mor bwysig mae raglenni fel na, pa effaith maen nhw'n cael, yn wedig y music, mae'n stick on dy bend, di. Dwi'n defnyddio fe yn yr ysgol nawr. I ti? Ahoy? Maen nhw'n gwylio ahoy? Ie. Gwych, da iawn. Wel, dyna cyngor da i orffen y sgwrs, Jazz. Diolch yn fawr am siarad gyda ni heddiw, a pob lwc gyda popeth yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i Jazz am y sgwrs, a diolch i chi am wrando. Wel, dyna phenod olaf y gyfres hon, ond peidiwch â phoeni, byddai'n rannu penodau o'r archif tra mod i'n chwilio am westeion ar gyfer y gyfres nesaf. Ac os o'i stori diddorol gyda chi a hoffech chi gymryd ran, anfonwch e-bost, mae'r manylion yn y nodiadau o'r podlediad yma. A beth am adael adolygiad a sgôr ar gyfer podlediad hefyd ar eich app podlediadau, a dweud wrth eich ffrindiau. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.